Jesus Christ adhorom Christian dolo lason tak si Allah adhorom Muslim dolo lapen ke nani Shivo punon Vishnu punon Durga punon prejam arnam dolak alang litum same Hindu pu adhorom dolo lapen ke vahe guru adhorom jong si langlo plutang te Sikh dolo lason tak si Gautam Buddha pan langlo plutang te Buddhist adhorom dolo la sili tum langdam pa melo plutang te thek dam nongji arnam amen mat bangke religion mate dhorom mate nim amen bangke kir bangke jum hek kupi polo plutang te isi adhorom along pregjam arnam do thaichi langnam na elitum jong si Hinduism mate Hindu phan langlo plutang te harak Hindu long samay pregjam arnam do jong si nuwet arnam phan amen bi wong pen adhorom amen padolo plutang te asabot silang no dagasot ate dak kaprek arnam tum samay dolang Karom nilimen mukut kramsa nalitum jong sin nili channel subscribe gilang protang te subscribe tha elitum bangso video long chethanam nang non lom social media long samel tum thek pon long piglo pregjam abang pu abang pi punon la pen ke social organization punon dhorom pen organization punon alang litum samay opinion mate alang litum Kematha alam news media long samay chepaklang lo la pen ke sabo kache tontie som siritum thek ponong lo athe son thom dhorom mate nim Karbi tum anim klang rock son si dolo aprang ben samay dolo samay non bangso census 2027 a census kopi si alang itu mate Karbi tum adhorom ke tok Nangji mapu alam ke klang pen bangke alang itu samay ningje pon lo adhek tumang ningje pon lo Honghari pu labeng ke adhek tumang ningje pon lo Hemphunim pu labeng ke do thulang nani Barithe lason samay alamang klang pon lo hey bangke Karbi lo lapen ke ilitum adhormo mate ilitum arnam mate ilitum arnimo bangke hempu lu kasi hemphunim pusi ilitum ahin pena bangke jom dam lu adhormo amen mate karbia nim amen binong ha phi phusuri penta ketok bang kri asaba phong bangke hong pen hai kiri aposi Honghari labang sinili ke support no la pe Honghari po nim pen bangsi ketok unang po Komatong ki pamang hune hala anbang ke chini ni de lostame alang li tumang ningje polo matela Honghari tumang sambe ningje polo pamang hunang ne polo sontak taksi konane Hemphunim tumang sambe ningje polo pamang hunang ne polo setame nili jungjung ke matha bangke madusi name ke pamang hu bangke abelo dak bangke alang li tum kupima ake kroy hala so putaksi alang li tum sambe ningje polo labenge dake chipamang hu bangke abeji athe elitum jong silang namlo plotang te hemphu punon Barithe punon hai kado kave an same Karbia ni pen connection do side lo Karbi tum arnam side lo matela aprang Karbi tum kirim arnam amen side lo elitum kado kave same thek ponong lo Karbi re chopen alang li hin pen same pangdak pono kado kave Karbia ratuman same Honghari si elitum bangso asensa sutke chetok Nangji par tar pisar pen adhorom angthum Karbi adhorom amen ke Honghari pusi pathir pon pen an arong aratum ar jusi tame komane abang ke dak aning kang samse ke chepaklang lo elitum thekbon lo Barithe aphan ka kroi vek tumang ke asabo ke kroi kris tame dolo lason takrak si Hemphunim alang itum same asabo ke kroi kriang thekbang ke chepaklang pon lo lapenge ningkang samse Aputhak same alang tum ningje pon alang itum ningje pon lo la kado kawe chingwai sarpensi bangso Aputhak bangke paklang Nangji polo non bangke chingwai we la kado kawe intellectual domain ke thekeri to men chingwai we si Karbi richo bangke paklang det bangke chok che polo nai tum ko pila Kematha comment speak tha la bangke do thula nai tum ningji ke la son Honghari puke bang nang ki ir chot amen polo la son thak dak si Barithe phan ke kroi atum sitame alang tum ke ningje pon magela son no Honghari po amen pen same banta me plo la son thak si than kar kli same alang tum ar kli lo plo hala same a result bangke me plo Honghari amen pen bangke la so pusi alang tum pen same aning khang ke la son no non Karbi tum an nim bangke Barithe pusi Nangji plo the Barithe ana melo ke thnai plo amasi la Honghari po adhorom ke en hu de bang banta tami me de akodak nitum than pan ne than phok than trok kep da troksi kep da troksi aso than kar clear hu chi kame la ne de bajan la son tak si hapuna Hemphunim tumang same la son lo asidak anutina bang putin same ke kroi bang ke pregjam
sap kasi tonte ke do ko lapenge bang solama ke normal lo itum ajara dhoro mate ajara nim long itum lang sitame la son asap sap kasi tonte ke do la soposi itum kache thak same itum thekponong lo Christian long same lang lo protang de Christian dum same do Roman Catholic do Protestant tum same ako kache thak do thula la son thak si Hindu tum same kache thak do lo hala soputak same tum malom so phiche thanang bangso video nili kabonda thebangke la son vek si amen irnangji lapu bange nili jongnam de lapenge ningje ponpe lake nali tumle matha denon muthe nili opinion nili kopi loke matha bangso putak hala so putak si nali tumben je than poning tu ala mangala son lo nili bihek pen stame karjulong ver la karbitum kirim anim lake honghari pusi kaki same arjuponong ver bihek pen stame labenge non nangthe nang ding det pen api bangke honghari angbong bang pregjam arnam do hala same chini pono barithe puda la iritom karbitom ke kroi adhorom along arnam lo barithe punon hemphu mukrang rasenja punon labenke pregjam do thulang meni nili bangke angton pen chini lable delo ate nili dhorom hinat mate la karbitom ke kroi dhorom hinat every details kado kave angkura pholong chini lablo pu bangke kali sitame nili karjulong an bangke lalo labengke honghari pu amen pen si bihek pen da arjulong ver pot ning kaching sam sitame do non kachili saila mangala son lo hemphunim putum same ke kroida mangala son lo hemphu arna melo ke the nai alai tum ke kroida mangala son lo la suppose hemphunim busi binang pu polo la son dak si hapunat barithe ke kroitum stame kaning jeda magala son lo barithe arna melo ke the nai la suppose la ke the nai arna mamensi binangji pola sitame nili jungjung ke mat halam no lage eli dumjong sinani barithe adhorom pujong si bikok lo protang te halake inut particular arna mamen son si chemanrong po innovate arnam si chemanrong po laben keri tum karbi tumang bong ke arnam sam innovate kalidet asi inut phanjong si rdp wong pelutang te asapo chelang non dak jema pose neli bange mathalo lasi iri tum lason ar solution ang po je isi amen ki irbe lakado kawe phansame paro ponla phangbar dam nang honghari bangke lage arnam amen bangke kali jongsi honghari pu irlo pelutang te la honghari ang bong si la kado kawe arnam same dolap nani barithe punon hemphu rasinja mukrang punon dolapol iri tum jong silai hinduism mate hindu tum jong silang lo plotang te lang tum samela son no krishna doji nani siwo doji vishnu doji durga doji dolo ram doji lahai kado kawe pangrum pet pen si sia dhorom dolo lake hindu dhorom irlo asi la son jong siri tum matha damlo plotang te honghari irdes sam henone mapu lake nilike matha lamlo nali tum kopilak matha comment speak tha tum jong si pregjam adhorom long lang lo plotang te mate la non karbitum ke kroya adhorom long jong si lang lo plotang te iltum thekdam long ji ala areng bang pregjam areng dodo la si tum thekdam long ji la non athek tum bang ki kroy dam bang ke baritharnam si ke the nai pulo la soposi barithe amen irnangji pulo sitame nili jungjung ke matha gela son lo madu arnam non di areng the non binot alang litum same alang litum methang arpu dolo eredum jong si hindu nat lang lo plotang te arnam tin si alang litum a department dore bason pregjam aja kong dolo la son lo eritum long stame thekdam long ji areng mang pregjam thaji stame alang litum kaddo kawe tum an same arnam lo la soposi litum inut phan rdpv bang e chok chiden chi mapu adi bang e pv ve de thailo stam inut particularly inut arnam phanjong si amen irchodo plotang te hala pansi rdp munak so siri to mandet po kalang mo thai mene hala swarnam se ke the nai thailo mene sitame la kado kawe phan bang ke asabo important po de da son si chemanet po sitame jongsi neutral isi amen irlo plotang te la kado kawe man same equal la son si kematha son si dopo eledom hindu adhoroma lang sinang aprangke hindu puge religion male dharma men takali nona phisia amen ke chelong nola ben ke bangso amen kir ke lage kumani arnam bang hamsi lason amen irnot pusame kali labeng hindu arnam tuma ame thangsi lason adhorom phanke mate nili phan nangki kroi adhorom ke lason hindu pule irnon pule ki put tekang takali nali tum same chini po sindhu puge lage hala non ke la indus alang roi indus river po ili tum thanpon bomlo aprang stame aprege video long asi bangso sindhu matela indus river bangso sindhu pensi hindu bang amen nang klang lo laki si lang roi amen
lasi bangso amen kirda munitum si irlo la bangke laso posi dhorom amen ke munitum ki ir chot ke chokchi pukaning je bang samay sabo kingdom de deji ate dhorom amen kir ke lage munit aphitum si kir thula bangke nani gotom buddha si buddhist irnon nani jesus christ si christian irnon laso mangining je ponpe lasin nili jungjung ke matha bangke honghari pule irdet stam henoni athe madule ir samay choklo laben ke karbitum bisi identity bangke kelong tanglo mapu honghari pu identity bangke karbitum bangke kelong tanglo nili chania tengke athe bangso award honghari pu hala bangso award ke bang kapreka khai tumangke nangrim dunde mate bangso award ke kapreka khai ton longke ave nakir ke madu thailo mene sitame ilitum identity asun si mandelo lapenge pena ana ratum nelika chinia tengke majority bangke honghari si anikang sam laso posi kaddo kawe majority aratum kupi se anikang sama hala se kemeji nele jungjung ke matha ke kalilo plutang de da controversial am do kauje controversy ke non same dolo adhek to mangke ahoklo jongsi honghari irdelo plutang te kaprek tama anikang sam se ke doji sitame ning sam seta ilitum ning isivet pen ke do thengji phan mangke sacrifice na kokpo labang isilam do thulang non jongsi honghari pu irlo plutang te honghari ir deda phi ke konani barithe phange adomlongli labengke konani hemphu bhange adomlongli pu allah mangke ave honghari croix tame barithe panda adom non rasinja mukrang labenke hemphu phan same adom non thanglam ave sitame hala isivet particularly ircholo plutang te lake kaprek phan bangke asabo prekchet asun sidopo barithe arnam phanjong si kroilo plutang te mate amen irloglo plutang te hala kaprek arnam phan bangke rd pavi pondit rason simanen po asi jongsi equally padora peji rd padora peji plutang te lai sivelo lake honghari kalilo pandare kaprek unique amena kimi paklang thu det cholo same amena kimi ke paklang thu pu option mange ne like matha dam de la bangke hala mangi chok dam de ji nili jungjung ke matha ka aprang ben identity kelong tang honghari lasike me mapu honghari purnon labenge affection di kache thak bangke lage thana velo tani ili tum jongsi iskon phanlang lo plotang de hala iskon same hindu la lason kache thak bangke thala mabe lasi hala barithe pu amen irdet pa anko barithe tangko kache thak thu pu bangka sabo prekdak ji samela honghari pu amen irlo plotang de barithe phan kroi tum kroi po konani hemphu si ke the na nam lo pu ke kroi tum same kroi po la bangke thangla ma velo leke anutina ning ke hang kopi ma halalo hindu tumake thak same dodi vaishnavism lake vishnu phan si ke kroi tum lo mate vishnu arnam si ke the nai tum ke kroi tum lo nane shivism di shivo phan si arnam ke the nai pu ke kroi tum lo nane shaklism bu same dolang lason tak tak si smartism bu same dolang abeng ilitum jong si ipu pakan tap ong te ilitum manghung mangram lapo overthinking di ilitum jong si angko dag lam chingki je than chingwa hilang la bang ke nani phurki mu phurdam hilang ilitum jong sil an ritalip thu ong lo pludang de dake manghung mangram lapo dake pachok chilapo asi non anong kache thang klong kupilo nalitum same chinilo anong kache thang klong aprang benda nili same arjupon bom lo non an same la sini likining je pon bom honghari pusi anong bang che thangklong lo madule erd sitame lage thanglam velo ilitum identity kilong tanglo nili jungjung ke matha lam lo nili bang ke opinion chipinang ji pu phanchot religion pulong ke nili bang ke nani honghari ta che tok nodak po nani barithe puta lo la bang ke anani muslim pustame tok nodak po nili bang christian pinak sitame nili ke matha dam nili opinion mang chiping tung duk athe nili sitame ke doke da karbeng long sido religion dhoram ka prek pusitame e tum bhan kupisi ke message ma pu isi ke matha dam dodo laso dhoram jong si irdelo plotang te hengno dagji pu ala mangave e tum jong si bangso dhoram irlo plotang te hengno dagi chokche deji lake pu ala mangave da ke lake rat ka chedon sar ateng si lake padam ponang po lasi chingwai ong meong lo non ke bang jilarni chingwai nang pu kachuning ri tum samai to lo si bang solong misen pen lata lam chili sai pen polotang de lage thang ta conclusion mang velo labang ni li jungjung ke matha ke chili sai ji ma puta matha athela barithe ke kroi thir thip tum mang ke anani tum methang ma si matha bo la son thak tak si hemphunim tum bang sa anani tum ideology sa teng ben akhi matha teng mi anani tum sa me ningji pon po labang honghari tum sa me la son po lasi neli hin ben kaning ji bang ke la son ola ka do ka we arnam an stame under the same roof isivedlo karbitum ki kranam side lo potsi
hala arna mamen bang direct and ipen upine kaprek di amen irlo plotang te hala bang mesen jilalo plotang te kado ka wisame isi vet po mate epeng vet pangrum thek po kaprek neutral amen jong si irlo plotang te lada ko Hemphunim mukrang rasenja Barithe kado ka wisame dak dolapo isi alambang nili kladak ben chini nelang hala Karbi recho arights mate apawar kupi pila hala soputhak nili same chini nela penge chining tungduk lang te non nili tum di amining jong silang lo plotang de inut king inut recho plotang te powerful piglo ahok lo non bangke lage recho akagi kali democracy akai stame ili tum amen irlok chot thang ta power ave jakong ave plotang te koson labenge ili tum kladak pen kachini nangji kenang sot Karbi recho kopi pilong si decision endun unjilo kopi pi rights lo kedo laben ke ahok lo penang tumang ningje pon lo Karbi recho sitame alangli arat aning ke hang kupi mahala si arjunang ji polo bang solamang mi pig lo sitame koson lo na tu mata tha rat tumang jong si chok jam lo plotang te iri tum thek bonong ji adhek tumang ke lasonang ji adhek tumang ke kaprek nang ji pupo richo bang kupi lo ka matha nang ji gengte alangli si lahai kadu ka ve inside po inside det pena phi jong si alam paklang lo plotang te hala lo final niri jung jung ka matha alam ge la sun lo ate rat bang ke chok jam po non samil tum thek ponong lo di Hemphunim nangji puta dolo labeng lapunat Honghari si jame nangji puta dolo Barithe ta nangji pu sami dolo si chok jam so si litum thek ponong lo asalang lihin pen analyze hailo matha thailo asi alang li bangke rata thingno paklang dak lo Honghari nangji pu labeng ni li jungjung ma ge support bang solam ma ge ni support people bang ning je dam de sami to amen irlo galing da chok lo sami isiwet se identity bang ke dong nang po labeng ge bang so solution kilong ji phaneli tum Karbing long sami leaders jo eli tum ACM do ilitum IEM do MLA tum do alang itum phan same isi advisor junang pola pen ke alang itum bang si declare nang puni li jungjung ke matha ge jong si alang itum ben declare clip lotang de mata la council ben jong si anatum paklang te jong thip thip lotang de rat bang ke hangjo son si doji asi bang so puthak bang asabola ilitum leaders tum same initiative and donation te me parpik je bang so puthak bang ke neli ki jut si kaningji kangtung bang ge la son lo ilitum bang so si alama joine ilitum enong bangke chipa juno nangne labenge kache tonte ang theksa me ilitum chepaklang nangne athe ilitum kache tonte son stame ong lo nali to matha thaji kache tonte kali lake muthe opinion ke chipi chot to matha thaji stame e pharjong si matha damlo prutante correct lo has stame e pharjong si matha damlo prutante isi kache tonte ang theksa me klang rong lo lake asila son mai kali den angji non bang opinion chipi lo mesen lo laban kado ka weching mai sar pen puthot isi particularly kado ka ning arong klang pen isi declare nang po nilihin ben mag opinion chipi lo Honghari jong si bilo plutang te me pik po athe Honghari atumang bong an si la kado ka viarnam same doram lo komasi ke the arnama komasi areng bang dai muchar arnama halake munit maning long si dolo puthadil tum je than thuna ka prek video long jong si chok chede lo plutang de diapon ikha niri knowledge ke do obang pusame kali labeng ke Karbi anima puthak angkura pholong chini labang pusame kali sidame nilita isi opinion chiping tung duglo atheka do kawi tum same bangso puthak bangke opinion chipirin ti lo di lasi puthak chotang thuna ka prek video long do me thak me kardom